koalitsioonileppes, nagu juba varem öeldud, te ei leia 50 või 60 lehekülge, te ei leia, et kõik punktid on punktuaalselt lahti kirjutatud, te leiate põhisuunad. Põhi tuleviku probleemid, mis vajavad lahendamist. Ma tänan väga ka selle töise õhkkonna eest, mis on olnud need viimased 12 päeva erinevate valdkondade läbirääkimistel. Ma ütlen julgesti, et need on olnud avatud läbirääkimised. Need ei ole olnud sellised läbirääkimised, kus me ei julge oma selged mõtted välja öelda ja me peame kasutama rohkem sellist poliitilist retoorikat. Tänases allkirjastatavas koalitsioonileppes te leiate kolm peamist seisukohta. Selleks esimeseks on see, et Eesti elanik elukeskkond oleks võimalik turvaline ja kindel. See sisaldab ka seda, et meie suurim väljakuts on rahvastiku kriisi ületamine ja Eesti rahvaarvu taas tõusule pööramine. Selles koalitsioonileppes te leiate kindlasti ka põhiseisukohta majandus- ja ettevõtlusvaldkonnas, suur muudatus maksupoliitikas ja kolmandana olulised investeeringud ja lisapanustamine nii välis- kui julgeoleku poliitikale. Selle lepingu sõlmimisel ei tähenda see seda, et meil on kõik teemad kokku lepitud ja mitte ükski lisa idee või raua peale tulla. Vastupidi, see tähendab seda, et kõik ideed on oodatud arutamiseks laua peale. Ma tänan. See koalitsioonileping, mis täna saab allkirjad, on tõesti üks ambitsioonikavaid Eesti viimase 10 ajalust ja rohkem. Meil on kokkulepitud põhimõttelised ja olulised edasimõttelised väga paljud valdkondades, mis on siiani olnud võimatud. Ja ma arvan, et see heade muutuste kokkulepe ambitsioonikas plaan siia Eesti edasi. Ma loodan ja ma usun, et see koostöö vaim, millest me oleme siia koalitsioonileppe teinud, kokkulepeid sõlminud, jätkub ka järgmisel kahel aastal, kui me peame need ambitsioonikas mõtteid ka reaalselt ellu viima. Peale seda me palume Sotsiaaldemokraatliku erakonna Isamaa
Kuningaliidu erakonna fraktsiooni ja Keskerakonna fraktsiooni liikmeid selle lepingule